This music dey totori me, eh. Look your right for here, MI level dey here for my right. Africa rapper number one o. And na Throwback Thursday for inside Who Do Wetin, Who Dey House. Africa rapper number one. I throway salute o because today na the first day for the month of February. Africa rapper number one o. Love one tintin month. Hey! As people dey look, Africa rapper number one. Dem don dey calculate now. Ah, e remain 13 days. Some people don dey calculate, they don make their call finish. Africa rapper number one o. Some people don already make the plan since January 2nd. Yes. So this you know, some na since last year dem dey say dem dey plan. My dear, see, I don't know what this guy is saying. He thinks he said we need to start planning for the company. And so, yeah, from what I'm seeing in this memo, Emergency he said from February 10. Ah, why 10 to 15? I don't know what we are going to do. We don talk am since November last year. I don dey sing am. Say ah oh, you go come tell am say ah, I hope I will be able to speak him out of it o, but I will try. Na lie. You don already dey start don dey mold block, dey mold block. So you don prepare. And we dey wish una kulele month of February. Thank God we don chook leg, carry leg comot, chook leg for February, carry leg comot for the longest month wey people see say na longest month. For me, month na month. E get as you dey take eye dey see am. And today na Throwback Thursday, first edition for this new month, and today na the level for this week wey be fourth day. Yes, so as me I dey calculate am, Throwback Thursday, see the level wey we take enter Sena. Africa rapper number one. If Okpeke take style style dey talk say who she be, she go sell the pale only motor wey the pale dey use. Na she be the only girl. No be she be the only girl, but na the first daughter. If na my aunty, I go flog am reach the place. Come tell pale say na thief collect am. Yay! Go sell the motor, calculate the money, carry give the bobo. The bobo no get work, so that make him start something, make the bobo come pay for house rent, make the bobo start something so that dem go fit enter the level proper. Go come carry the same bobo go meet the papa say, "Daddy, this is the guy." Aunty, Aunty Martins, Aunty, this is Aunty, Aunty, greet Aunty. You go come dey package on top of another person motor money. Na you. Hey. Yeah. Hey, hey. Hey, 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 hey. Hey. You know say those days na song bobo dem dey package. You wan get visitor, go don buy, when you play am, song just dey one side. And I tell you. But now, no better love song sef. Love, okay, kulele dey. Na war song dem dey sing, na war song dem dey sing now. Give me my love, eh. Na war song, even love now. Pass me your love, eh. Oh, let me pass your love, eh. Oh, na like fight. Shout. Na like fight. See this one. If I tell you say I love you, my money, my body, na your own. Oh, baby, e dey go 30 billion. Eh? You use the money first tell you say money dey o, if you no want. You don forget this one. E be Linda, hey. Wait, no sing, Linda. No sing, no sing, no sing. Oshe, abeg, help me blow that music, abeg. No, blow am, blow am. No, Linda. Okay. Oh God. You dey hear better music, I tell you. Wait, about the Okpeke wey dey talk. When that one happen, so the Okpeke go sell pale motor. The only motor. Come give bobo say, ah, since bobo never settle down, to take make things fast. The pale don old, so na she dey drive the motor up and down. So no, she come sell am give bobo. Sell. Dem don marry. The money. Dem don marry. No, dem never marry. Wetin come happen? The girl wan make the thing sharparly sharparly na. The guy no get work, how she wan take introduce am? How person wey no get work wan take carry am enter house? How the person wey no get work take wan manage something? Ah, the money make sense small. Wetin you wan use am? E make sense small. Tell me the business first. He say make the guy first pay, make the guy first pay for house rent. So the guy no even get house before? He no get house. Na bridge he dey sleep. One, ah, na under bridge guy. Then, on top that level, the remaining change. Ah, No go that side. Which change you talk about? The remaining change. Which change? If you collect accommodation, the remaining change, then you go fit start. Dey very careful how you talk about change. Small business. You go start small business. Why? Wait, the guy no, shey the guy na him tell am say he wan start business? No be say the guy wan make that guy package small before he go carry am enter. Guy man wey no get business brain before, he wan come package am. Well, na one chance he enter. I no talk, the girl na better girl. As people dey, and dem say that if you see that time for area, girl dey shy. Dem dey shy, even if guy, dem no dey like to. And dem no dey demand too much. Dem no dey demand. You go see, you go fit just ask Okeke say, wetin you want? He say, I'm okay. If I can just marry the village wrestler, I'm good. And if na hunter, you go hear. Let me just marry the flute player. Senayo. I no be hunter. Apẹ̀rẹ̀ ọ̀gbẹ̀ oní máa fẹ́ o. Ó gbẹ̀rọ̀ ọ̀gbẹ̀ wá fún ìyá lálẹ́ àná. Ó láṣẹ o. Mo dẹ̀ fi jẹ ọbẹ̀ ẹ̀gúsí. Senayo. But now, Okeke fit tell you say, sorry. But they use style say, sorry. You now work. Dress like a banker. That one say no. You dress like a banker. That one go say no. I'm a dry cleaner. Say, eh? Dry. Dry what? Modern one, abi o. He say, ah. He go say, ah. Dry cleaner ke. He say, and then for that level, say now, you go see say Okeke, that time, nothing wey the guy dey do wey no dey interest them. If the guy, if na hunter, the girl go, e go even dey proud to dey tell him friend. Ah, see. If the But Edafe, no, if the guy dey sell cassava, go say, Edafe. Michael, ah, atapaki o máa fẹ́ o. Ọmọkùnrin yẹn lọ, ó wá sọ̀mù kú. Tó bá rí pákí tó gbé wá fún ìyá lábúlé lánàá, òun náà ló ti yan gàrí o, òun ni máa fẹ́. That time, na wetin dey reign be that. Abeg, I no go But today, forget o. Talk from now go reach Jericho. Nothing dey happen. The pepper no rest. 08098687344. Hey! No be small thing. What say, okay, make we try am today, abi? Yes o. Make people follow join body. Yes o. I dey come, I dey come. Make we dey talk, they go hear am so. Hello, hello. We dey outside. Your name, sir? Okay now. For which side, sir? Okay now. We dey your side. Happy new month, bros. That's how. I dey hail you. We dey feel you. As Hey! If you love me, you no go sell fuel high. If you love me, you no go increase fuel price. Oga Solo, you don do well, you don do well. Love dey na true. Hello. Ah, these days, person, well, I no go blame people. Make I keep quiet. Chairman, happy new month. Brotherly. For which side? Ah, okay, you don collect am. Big Daddy, na radio we dey, abeg, abeg, na radio we dey. Hello, we dey hear you. No abuse person, na radio we dey. I dey hear you, na that thing you vomit, na im make me jump for front. We dey hear. Okay now. Okay now. Thank God on top that informate, we see you, bros. And dem dey hear us too. Sharply. We dey hear, 10 seconds remain o. Okay, if you no want the oil nko, you go still buy am. Okay. Thank you, thank you. No worry, no worry. Congratulations. Congratulations. One chance. Hello. How you dey, Daddy? We dey feel you, Daddy. We dey feel you. All the massa o. Daddy, we dey hail o, we dey hail o. Daddy, migwo. Welcome, Shehu from Imala town. Yes, we collect the thank. Oya. Ah, it is. Daddy. Daddy, sir. Daddy. Happy, happy, happy birthday to As you dey sing the song, right? Happy birthday to you, my darling. Hey. Okay now, we dey. Okay now, Daddy, we don hear you. We don hear you. We don hear you. Yes o, yes o. Happy, happy, happy birthday to you. Hello, hello. Happy birthday to you. Okay now. Ikechukwu, well done. Happy new month, Ikechukwu. I mean, which one? Amen. Ikechukwu, we dey hear you. I balance, my brother. Eh? Love we, love we. Okay, bros. Thank you, Ikechukwu. Love we, love we. But that one go sell Papa motor nko. Hello? 08098687344. Hello? Hello? Happy new month to you too, my brother. Demo, Demola. I never see fuel, true. I never see fuel. I don tire. Ah, dem dey beef Exco guys now. Dem dey beef Exco. We are watching it now. Hello. Amen. And you too. Yeah, yeah, yeah. Married woman, yeah, my chest. Ó já mi lára jẹ. Yeah, yeah. Ah, ẹ dà pé, ah, EFCC. Yeah, yeah, ẹ dà pé, yeah. Ah, àpáta. Ah. No, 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 oga. hustle, come buy motor for madam, make she dey jolly. Madam come carry motor go give your own. Oga come trek crayfish enter Ibadan, come go see the motor. For where you dey chop amala. Make we end this program. We are no well. Let's go, everybody. Let's share the grace. Yeah. Yeah. Hey. Hey. Ọwọ́ eku ẹsẹ̀ ẹyẹ, e don comot, e don fly. Ah. No leave. Àwọn ọmọ wo sí wo bí nìyẹn o. Okay. Demo, we feel you for that tori. Oh boy, Edafe, which kind tori I just hear this afternoon? So for February 1st, oga hustle buy say madam enjoy. Come go give. Come carry penalty go play for throwing. Away match na. Away match. You know say some club dey play away match and dem beat them. The world is a global village. That one na away match. So bros sef dey chop amala for Ibadan. Even bros sef dey waka. Him dey go back to hustle. Na business. Na business. Go back to hustle. You see am, you see the advantage of amala for road. You see the advantage of roadside amala. 080 No, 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 amala don save person. How many people you don save? Amala don save person now. Why you dey look Michael? 08098687344. Dey carry cooler come work, no dey show fat. 09091469670. Throwback Thursday, love season. Hello. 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 Your name, your name, your name. Okay now. I dey fine, your friend dey greet you too for here. I dey cash am. Same to you. Same to you. Ah, it's okay, Buku. Welcome, thank you. Say na. See as you dey blush. Say na. First day for February inside this house. Say wetin happen? Okay now. Say I dey work. Evangelist. I dey hustle. No, the Bible says go ye into the world and preach the gospel. Go ye. Gospel. Na go ye talk. Okay now. No stop anywhere. Fishers of Of men, I will make you fishers of men. Fishers of men. Hello. Abeg, who dey there? Who dey there? Hello. Afternoon. Afternoon, bros. How you dey? No be eba o. No be eba o. You don come o. Me, I get for better thing. Your name? Wait, make I wait. Alhaji, wait. Alhaji, Alhaji, shey you go allow make I respond to this thing? No be only you dey talk am say when we hear woman voice, we dey change voice. Shey na the same voice una get? You no see as you dey sound now, as be like say sun dey pepper person body. Difference dey. You must attend to them differently. See, your voice no sweet. I get oju okoro for better thing. Alhaji, people dey your back. Leave am. People You leave your business. How you dey? We dey hear. Okay now. Oluwaseun. Oh yeah, come dey kulu kulu. Come dey cool go. Come dey kulu now dey. Yes, go be alakemu. Oshe. The guy. Oluwaseyi anytime, any day. He dey represent. Oluwaseyi for president. Yeah, eh? Wetin dey there? Okay, for president. Ah, I dey honourable chamber. I can work it out. Na Rastafarian. E no matter. Dada go just plenty for. President na. Dada go plenty. Dada go plenty for Aso Rock. Okay, I see, I see. But 2025 na abẹ́ ṣe o. 2025. Brother, kuluku, ah, where my wallet? Make I spray low some. I still get some change here. 09098687344. 09091469670. Or make you type rock leave space. Type your message with your name. Send am enter 32120. Or for Twitter at Rock City FM. Na wetin? Who dey house? Throwback Thursday. Oh God. And we dey open eye dey see love one thing thing. Love. EJ love. Hello. Imami. Hello. Hello. Good afternoon. Hello, sir. Afternoon o. Wetin be your name, sir? Oga, Jambuke. Oga Jambuke, you too near the radio. Oga Samuel, you too put mouth for phone, so e no dey clear for here. You no audible. No wonder you dey talk WAEC. Yeah. You see now, dey do like say dey write WAEC. Yeah, we dey hear you. Okay, now we dey hear you. So the okpeke no fit just do that kind thing no, out of love, abi? The okpeke no fit do that kind thing out of love. Say on top love, say make she do that kind thing. Out of love. That guy na scientist. I dey suspect this guy. He don collect some leaves. Ah! You, I no wan talk. Science student. No, he don collect some. He come mash am together. The one wey take chop, the one wey take baff. Baba wey dey wait for you. Baba wey dey wait for you for Akute. You be confirm product, confirm material. Hello. Hello. Fine, daddy. Happy new month, sir. Yes, so. Your name, sir? Okay now. Go sell. Na love. Ah, daddy, na love no be that kind thing o. Ah, daddy, some love e blind, e cripple, e deaf and dumb o. Love is blind, sir. Ah, daddy, love deaf and dumb o. Love is blind. Ah ah, love, ah ah. Love me. No, I just say na love. What can love not do? But daddy, sir, hello. Daddy, since you be elder, which kind advice you wan come carry give the? She don sell the motor, she don sell. Money don dey bobo hand. Money don dey bobo hand now. Oh, which advice you go give two of them? Ah, daddy. Ah. Ah. Okay, you still wan collect money? Ah, daddy. Ah. Daddy, you no get love. Love no dey o. Daddy wan collect motor back. Wan collect the money. Ah, daddy, you no get love. Okay, daddy, we see you. We see you. Just love. Ah. What's love got to do? And if you wan send message, enter too, type rock. Package small space on top of. See, love one thing still dey, correct one still dey, kulele one still dey, pure one still dey. On top that level wey we dey take comot wey Pale Johnson take vomit him mind say lie lie, he go collect him motor back. Type run package small space. Carry your name join am, run 440 enter 32120. Or for Twitter at Rock City FM. Make we enter the newsroom. Hold on. Hey. Hey! Wow. My husband beat me. For wetin? This 12 years marriage don tire me. 12. Sake of say I go vote for 2015 Ekiti election. Ah. Wetin that one take do? Wetin e take enter? Many things dey happen. E waka together. Election with the marriage. Ew. Maybe your guy don talk say no go vote. I no want the candidate wey you choose. Because the person wey she dey give the vote for, he no like am. Maybe. Wetin concern Agere with overload? Mechanic collect six lashes of bulala. Wetin he do? Trespassing. Trespassing. You wan cross person farm? You don go, you don go trespass. You cross person farm. You sha trespass. Where harvest of cassava dey? Yay! See this story wey dey open eye wide wide. Wetin? Na Fayemi and APC people no allow me concentrate on top how to pay salary. No be me o. Who dey talk am? Oga Fayose. Oga Fayo. Fayo. Oga Fayo. Fayo. Irúnmọlẹ̀ tó jẹ fried rice. He say they no allow concentrate. I like this country. See, if God work, we just, I like this country. Make just make me president. You still come back. No, I wan come back as president. As president, okay, now. And then make dem born me for VGC. I don tire for this. Hey. I tire for this area. Be Ikoyi. Okay, na Ikoyi dey that time. Make dem born me for Ikoyi. That body on side. Hey, on top sport tori. Abeg, tell them. Buhari carry twale give Super Eagles dem. As dem flog Sudan yesterday for the CHAN level wey dey go for Morocco. Yes o, na so, na the normal. Because you go ginger them for that final. Remember say na the host o, and we never win the trophy before. Na the host. I see the Moroccan weakness yesterday against Libya wey dem drag them. Well, na the same pattern of football sha, kind of. You know, some of them dey near obodo oyinbo side. Dem collect better breeze. But nothing dey happen. We na akpu nation. Nothing, nothing. Unripe plantain in full ground. Akpu United. Make una find something sit down or sit down on top something. As I carry give una the main tori, as e dey hot, as e dey fresh. One housewife, housewife Folashade Fatula, on Thursday wey be today, go Ado Ekiti customary court, say her husband Gbenga beat am, come shook am bottle after she go vote for 2015 Ekiti governorship election. Folashade wey be 32-year-old, na im knack this matter when she dey testify on top the divorce petition, say her husband stab am for hand with broken bottle, say court abeg, this 12-year-old marriage to Gbenga don tire me because na everyday beaty beaty e dey do. I no dey care for the children. Folashade talk say as e be, e don look am say e don even vex pack comot for the house one year ago because say the bros wan kpai am. She come talk say even the bros no pay her dowry. Dem just dey do husband and wife for the past 12 years, e no pay anything, and two pikin don drop. Folashade come talk say as e be o, e don tire am, make court do wetin? Pour sansan for the garri. On top the level, na im come make the court presido, Mrs Olayinka Akomolede, talk say as e don hear am o, make as e be, e don catapult the case go February 28 for better thing before she go sabi wetin she go do. One Kamo Grade 1 area court for Abuja today come talk say make dem flog one mechanic, Friday Monday, wey be 25 years, make dem flog am on top say e trespass enter clinic, say make dem give am six strokes of bulala. Monday of Angwan Shehu, Kamo, Abuja, na im dem bring come on top two count charge on top criminal trespass and attempt to say e wan commit offence wey be say e remain for make e do am. The judge, Abubakar Sadiq, e tell us say the punishment e go e for be like pass like that o, if to say no be say the bros beg say make dem tamper justice with mercy. Before that time, the prosecutor, Mrs Florence Awobo, na im yarn the court say one Mike Bako of Ulumi village for Kamo na im report the matter to police for on top January 30, say as e be, say for that same day for around 4 p.m., the bros trespass enter the level of one Joy of the Lord clinic and maternity, say as e enter the place, e wan try thief aluminium window before dem say kpai, stop there, when dem come catch am. E say the offence no tanda well with section 342 and 95 of penal code. Ekiti State Governor Ayodele Fayose don raise alarm o, say pii pii, say im predecessor Dr. Kayode Fayemi and APC dem dey frustrate am o, dem dey frustrate all the effort to take pay worker salary gbese. The governor, e carry yabis knack federal government on top say dem dey stop to dey pay all the due to the state, say on top of the fund for road project. Fayose, on top one press conference for Ado Ekiti yesterday, hala say the action na on top the level wey Fayemi carry go court on top im former commissioner for finance, Dapo Kolawole, talk say dem plan to use the refund to pay all the gbese of Ekiti civil servant. E hala say e dey hope say today the money show, e go begin dey pay salary. Say as e be since tey tey, say if no be so, how Fayemi go leave office as debtor? E talk say as im dey so, e no go try to leave office too as person wey owe gbese. E go try im own before October 16 show face. E say this thing dey pain am o. Say make dem warn oga minister make e do normal before alarm begin dey blow am. Sport tori, sport tori, sport tori. Presido Muhammadu Buhari don carry congratulobua take sama home based Super Eagles body on top their victory over Sudan for the semi-final of the 2018 Championship of African Nations CHAN wey dey happen for Marrakesh, Morocco. Presido Buhari, on top statement wey his special adviser on top media and publicity, Femi Adesina, yarn, e say dem join body with millions of Nigerians to take celebrate the ogbonge superbulous performance of the team to take qualify for the final on Sunday for Morocco. E talk say e don dey follow the team since tey tey and e dey totori im body, e dey pour am cold water because their spirit high like fire. Say make dem keep am up o, because as e dey so, im dey hope say when dem dey come back, na gold dem dey carry take enter Naija. My name na Senayo Nasiru, ogbonge tori teller, OTT. Make una join me tomorrow wey be weekend edition on top tori wey dey alright, wey balance well, wey get big chest, wey come fresh like fresh vegetable on top we ogbonge station number one, Rock City FM 101.9. Collab. Okay. Shaku shaku, let's go. Eva. Eva. You dey cool my heart. You dey shake your bum bum bum. You dey cool my heart. You want am for naira or dollars? You want am for pounds or euros? Hey. Baby, cool my heart, yo. Oya, oya, dance. See ya, dance, see ya, baby. Yeah. Hey, love dey blow like breeze o. Some people, I say plans don dey underground. Oh my God. Ah, this music, e dey carry my mind go back because na throwback Thursday for inside this house for here. Rock City FM na we dey, we dey house, na be the program. Felix Liberty, you remember that Informer? Informer. Informer. I want to marry. That time people dey ask question. No be by force. No dey force love. But now na force. Dem dey force love now with song. That time, Informer, e kneel down. E go dey E humble with humble voice. Informer. But now, Now harsh voice. E don change. Harsh voice. Command tone. You hear am? Selekele. Saa the rhythm dey waka. Bada, bada, dum, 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 bam, dum, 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 ba, ba, da, dum, dum, dum. And the level wey dey take enter go dey totori. Informer sef go say yes. But now, na by force. Silly bro. Ah. I want to carry you. Eh? Give me your love. Ah. Informer sef, she no dey think twice. Because better word dey. You know, if you like compose anything. I get that eye, dem no dey too dey open eye, dem go just dey come. The thing, no, e go be like say she dey shame. Dem, that time, girls dey shy. If you dance for party, they dey shy. But now, na by force, gra gra. Before you know, they don reach your front. If you no dey very careful, before you know, they don reach your own front. If you no dey very, you know say those days, all the people dey go find them, they dey go where they dey. But now, then, if you no dey very careful, you dey comot for bank, they don dey. You go public, they don dey. I no kind You go pray, they don dance for now. You go pray, they don dey. They go, ah, ah. So yesterday, you come here a lot, abi you are frequent? I no frequent here. I be frequently ask questions. Go see them after service. Hey! 08098687344. Hey, distract the message wey person just hear me. Can you believe say lie? So you attend this show? You attend this show? I don't know. Don't say your number again. So I don't have phone. I receive call through my hand. Abija, say Abija Ajo. That's how I receive call. Hello. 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 The person dey there. Hello. Hello, bros. Good afternoon. All this talk wey we dey talk, Baba, we go come to our rescue. Your name, sir. Your name, your name, your name, your name. My name na Demola. Okay, Demo, for which side? Oga. Bros, you don enter that time, abi? I don enter. Abeg, allow others, make dem. Allow others. Abeg, abeg. No vex, Oga Demola, no vex, abeg, no vex. 08098687344. The door dey jam pack already, abeg. 09091469670. Thank you, sir. Send message enter on top that level. Shey Kulele still dey on top of love and thing? I want to marry. How e take be that time, e take be what now? Hello. Hello? Hello, sir. Hello? Hello, bros, we dey hear you. With you. Ah, wetin dey on top that? Eh? Anyway, Oga, because of crowd wey dey your back, just take style, eh? Chook leg for the other door, then you go enter again. Hello? Hello? In case you just dey join us, we dey open eye dey see because na throwback Thursday. How e take be that time on top of Love One Thing and today, today gangan, how e take be. See that tori of that Okpeke, carry the papa only motor go sell am, carry the money give the bobo so that he go fit package and enter family. Na love. Na love. Obìnrin, obìnrin ò lọ́rùn o. Ah, ah, eh, sir, hello. See now. Eh, who be that again? Throw bomb now, he come run. Hello. Hello, Sir. Well done. Yeah, well done o. Well done, sir. Yeah. Na I dey call from Adije. Okay now. Are we dey feel you. Throwback Thursday, who dey house for Rock City FM? Yeah. And I wan ask you something o, wey dey make me confuse. Because you no pass me. I wan ask if But na man dey do am. I no talk of other places o, outside Naija, but for here na man. Naija where we dey now, wey Fulani and Bororo dey finish our farm. Bros, hello, MOK. Eh? Na throwback Thursday, no carry us comot for inside am. We fit discuss that matter tomorrow, abeg, abeg. Okay, God bless us. Amen. Amen. And you too. Me, I wan talk. You say make I dey complain till February. February don start. You no even leave am, you continue. No be today, no be today, abeg. Na throwback Thursday, abeg. For January. What is the January? Oh, boy. Okay now. Okay now. Okay now. Ah? Make e get Mr. Governor, Mr. Speaker. When I reach EXCO meeting, I go talk. I don dey talk all these things. Okay, okay, we don hear you. We don hear you. Talk am, if you no talk am, I will continue to trouble you. No worry, continue. Na part of am, continue. Till dem go do am. Hello. Hello. 08098687344. We dey open eye to see how e take be that time for time wey e take olden days and today go go go. Bèbí mi jọ̀wọ́ òun jẹ́ ká jọ mí àgbà. And the musician that time, dem dey beg. All of them wey dem don turn to big big bros now. That time the music na to persuade, na to beg, na to plead. But now na by power by force. 09091469670. And on top of that, Okpeke, how you take am see am? Hello. Hello, James Edafe. Afternoon, sir. Happy new month, brother. Afternoon. How are you? This is Femi from Obantoko. Okay, now, okay. Okay, Arokude. Okay, we dey feel you. Love no get evil for body o. Love na e be like pure white cloth. So if love dey white cloth, e no be white cloth again. That girl wey carry im papa money, e go sell am, na love. Wey give the boy money. That one no be love o, na destruction o. God no go give us children like that o. That one na Oga, love no be that kind level you dey think o. Love na die. You don't understand love, bro. That one na killing. Love wey don make person carry school fees, school fees. Give the Say, "No worry, you pay me, I go hustle later." I go hustle later. Ah, you dey go. Oga, you no know love. That one no be love. I still dey tell una. Love no get anything for body. You do evil things dey in the name of love. Ah, that one no be evil. Somebody pay somebody school fees, say later we go jam. That's love. Ah, what will be the end? The end is just na the end na. Come leave you, go marry another person. No be evil be that? Which evil? Ah, e be like say dem show bros shege. Dem show am for school days. Maybe na how wey you sef go. That girl and that boy. Dem dey break out for that side. Okay, bros. Dem dey break out for that side. So that they will not try you again. Okay now. Dem dey break out for that side. Okay now. Thank you, sir, for your submission on this honourable panel. Dem be relax as they talk. Oya, continue. And people wey dey send message enter, no forget type rock. Vomit that your mind, carry your name take join am, run 440 enter 32120. Make I leak some for Twitter sharply at Rock City FM. Abe Fagbemi talk say true love for Naija now get as e be o. Government no love people. How people wan take love themselves or love government? Talk less of husband and wife. Your pocket na your love. Yee. Ade Sweet 82. And I say na una dey try for this una program o. Thank you very much. Una dey always dey make my day. May God continue to increase una knowledge o. Na as I see the person face, na so the person go be. Larry, you no get spirit. Me, I use spirit dey read message. Spiritual level. Of course, I'm a spirit man. Ebano. Hey, Ugwu. Hey, Larry Teze, Elder Pesena, that Okpoke Mumuriti, no be here o. Which kind love be that one? Na when the guy follow another babe, na him eye go clear. Dario Femi, this one get K-leg o. How housewife go carry her husband motor go give mwah? Anyway, real love still dey sha. E just say e no common. Because say, as for February 14, na it was say that day na Ash Wednesday and na Champions League sef. So this year Valentine Day na for, e don postpone am, na for brothers alone. Make dem forget am. Na so dem take find trouble. I pity you. I give you red card. On top short code. Good afternoon, Sena. How much be greeting card that time sef? Wey be say na girls dey carry give bro guys. Only like Mr. James. But for now, that time go play Celine Dion, she don dey okay. But for now, na about money o. Owo plenty from Asheru. Your name na Owo plenty, dey complain about money again. I tire for you. Ah, this message na from Akin. Akin, you for put your area, make I go sabi. He say governor don take over some classroom o, wey be say no even reach before for Lishabi Grammar School and give am to Ministry of Education. PTA dey repair this school, no be government. Eh? Anyway, we just dey hear that one for the first time. Me too just dey hear am o. Na PTA dey repair the school. We go go there, go government school. Go to I dey go, we dey go there very soon. Go there, go to. My daughter and her boyfriend. He say, if they say na me, na daughter and boyfriend go get room for prison unless dem give the car money to me. Ah. What do you mean? Big Jim. Ah. Some people know that. They say na prison. So you go drive your, you go carry your pikin go prison. What is love? Love fit make you, you wey dey hungry, don almost get ulcer. Say, no worry, you chop, make me I drink water. It's love. Go dey fast. That one go dey chop. You go see person dey fast. Na love dey make guy man enter eatery with okpeke. Say, just give me water. I'm okay. Ordinary water. Na suffer head be that one. Na okwe level. And okpeke go buy chicken wing, get the lap, everything. You see things, I'm okay. Water is my thing. I'm enjoying myself. You can't see the AC. Look at how you are playing Chelsea and Man U. I'm okay. Na lie. They are dying. They are dying inside. 08098687344. Don dey reach the bus stop. One more person before we go comot. All this one more person dey always make me fear. Nothing dey happen. Hello. All this one more person dey always make me fear for this program. Who dey there? No, mo no go. Make we no go. All this one more person dey always make me fear because the person dey always hello dey see now. Hello. Hello. Hello, sir. Afternoon, bros. Happy new month. Sharply. You too, brother. AKA what? Enter. So love dey, love dey, but you just have to be careful who to fall in love with, because love kills sometimes. Okay now. Hello? Okay now. Love kills sometimes. If you don't think of, if you see something you have to love, you have to cross check before you fall in love. You cross check. Experience. Huh? This one na mathematical analysis of how you fall in love. You cross check, you dot You don enter research. Your I and cross the T's. We don hear you, chairman. Doctor, thank you. How to fall in love. How to fall in love. Volume 1. How to fall. Volume 1. Cross check. My brother, na grammar you dey vomit. Anyway, na so e go be for today. And if you wear Moses sef. Mostly, you know say since this fuel level dey. E dey resell. E be like so. E be like so. E dey waka from one filling station go another. Why? Because na merchant. Fuel business na Na very lucrative. E dey carry every, especially if na black with yellow, e dey sell am. The only thing wey dey make elderly men dey leave house 4 a.m. Ah, fuel. Fuel get power. People wey dey wake up early morning, ah, oh God. Tomorrow for inside this house wey go be 2nd February go be special. Faaji Friday. We no go talk about Oh, and then Friday. Yes, so special salute for better people wey dey enter today first for this month of February. We dey feel you now. It's not February, it's February. No be February, it's February. Repeat after me, February. Oluwash Femi Omo Shiruga Buati. Presido. Yemi Ajala, AKA Alashilawa, how far na up gunners? After na inside, after I sell player, give everybody, dem dey lose. Oga dey hear you. Which of the oga, oga plenty here. Oga, oga wo dey hear. Oga, which oga wo? Ah, oga wo dey hear. See, I talk say Arsenal dey do this be. Na dem make people lose na. Who sell Sanchez give Man U? Wetin dem collect for Tottenham? 2-0. Who sell Giroud? As dem sell am, Chelsea dey collect 2-0. He never even wear jersey. Dem don flog Chelsea 3-0. Now dem wan return am, dem dey think am. Say dem no fit refund. Make we comot. Say na nothing. Anyway, Gunners, no, I be una people. I be together before dem begin dey block me for road. Make we comot. We go jam tomorrow. Since that dey tell una say make una enjoy the rest of the evening with Rock City FM 101.9 today.